Lagi ngapain? Lagi lihat mobil banyak. Tuh mobilnya banyak kan? Mana mungkin ada yang like dan subscribe, Abi. Itu mobil tololet tuh. Iya, Abi, ada satu tuh yang bersina. Tuh ada truk oleng tuh, Dek. Tuh, truk oleng tuh. Iya. Lihat nggak? Lihat. Tuh truk olengnya pelan-pelan tuh jalannya tuh. Kak ada kenapa? Tahu tuh pelan sekali jalannya. Kalau di sini kayak kenapa? Sinyalnya bagus banget ya, Dek. Ada ambulan. Jadi dari sini sebelah sini. Samping kakak Ais, kakak ini. Hah? Aku mau lihat challenge-nya Adidas. Tadi. No, truk molen tuh. Iya tuh pokoknya. Tuh truk molen. Olah. Enggak, lihat nggak itu truk molen? Jauh-jauh amat ya. Pelan banget ya truk molennya ya. Iya. Macet. Pelan banget kayak semut. Hai. Pelan banget kayak Iya, keberatan tuh ada isinya itu. kalau ngebut itu kayaknya isinya bukan molen. Oh, truk tangki. Bukan truk molen ya. Abi, sejak kapan orang-orang kayak gini, Bi? Ini bagus ya, ambulan deh. Ayo. Iya, truk molen. Mana truk molennya? Itu molen. Tuh bus. Wah, bisa tadi ada dua. Abi, pindah lagi yuk. Iya, bentar lagi ya, pindah lagi. Kelihatan gak, Dek? Ada. Tuh, mobil bus. Wih.
Mobil yang dari sini sepi ya? Tapi itu beda. Hmm? Yang dari sini sepi ya deh ya? Ya. Tuh mobil truk tuh. Oh, itu ini. Itu ada oven. Iya banyak mobil ya. Tapi ada oven. Tapi ada oven juga. Iya truknya banyak tuh datang tuh. Ada bus. Enak sekali. Itu mobilnya kok pelan banget ya? Mobilnya lelet banget ya. Wih, ada bis tuh Sinar Jaya. Iya. Tuh ada mobil itu truk oleng. Yuk lihat dulu ya, ntar baru pulang. Tuh truk olengnya jalannya pelan sekali ya. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 pulang, pulang.